ngasi khoi Meitei Kavi haiba Khwairakpam Chaoba singna iba sereng adu khoi mate amatam se kwa duna sereng si koina Khwairakpam Chaoba singna sereng sida maruina ulibasi kwa ekhoigi Manipur shana lebak se chingna kushinba adegi koina koigi chingmina koina pangakpa Manipur shana lebak si kanamtana khangbidana ubidana leire hana haibasida koigi waba phongdokpa adugumba sereng amani kwa duna mahaushagi prakritigi koigi phajaba khibikna leitinglaba asigumba Manipur shana lebakta kabigi watpa honade haibasi kabina sereng sida koigi mana mayek sengna phongdokli kwa aduna amda amu koigi Meitei lon haibase lairaba lon natte kwa lon asigi koigi sahitya saukhatlanaba ekhoi myam punna hotnasi aduga Meitei Kavi lakhini haibase sereng sida kabina yamna mayek sengna phongdokli kwa sereng si ai mate amatang parakke aduga ngasigi sereng si khara yengsi kwa narakta satpa leirangna nambina bayaudana arembada kenbagum imaida lotpa manina yengbina baleitana arembada nganbagum chingna koina pansaba hauna koina pangakpa se chingmina koina pangakpa ana sijinarabani ko duna Manipur shana leibakna arembada ngalami arembada shatlami khangbinaba leitana simatekse hana ai explain toroke kwa narakta satpa leirangna nambinaba yaudana arembada kenbagum khoigi narak mungsongda satpa leina pai nungsiba manam chelabasu manam ado kanamtana nambinaba yaudana malangda tillaga arembada magi punsido loiki arembada kenki ko adumna imaida lotpa manina yengbinaba leitana arembada nganbagum koigi mani haibasi masagi mangal lejaba mamal yamlaba nung makhal amani haiba mangal lejaba mani she mana koigi imaida haidi isingi ironungda mana lottuna leikhrabadi magi phajaba mangaldo kanamtana ubinaba leitana arembada ngale ado haiba narakta satpa leiranga koigi imaida lotpa mani siga kariga sangdamnariba masiga makhasi yengkwa chingna koina pansaba chingmina koina pangakpa Manipur shana lebakna arembada ngalami arembada satlami khangbinaba leitana habidi ngasaigi chingna koina chinglon mapanna pansabadongna sharaga leiraba aduga chingmina koina pangaklaba Manipur shana lebakse kanamatana khangbinaba leitana arembada leire khangbi ubidana Manipur shana lebakse khangbi ubidana leire Manipur shana lebaki sahitya se mapanda yauda maramna kanamtana khangbidre haibatu kabina matang asida koi phongdokliko aduga matang makhang miyengsiko wakhal asi khanbada ahing nungthin anida awabana phumbangnai kabina kari wakhal khaliba kabina khaliba wakhal si ngashaigi Manipur shana lebakse kanamatana koi khangbidana kwa arembada ngalaga leire arembada salaga leire haiba wakhalse khanbada ahing nungthin anida awabana phumbangnariba aduna gomukhigi napomda Bhagirathi Gangana irun isel phangna chenbagum thamoi laka nungduda sintharakpa laijina mitlugi napom thumnari aduna ngasai kabigi awaba wakhalse sina kai toraba gomukhigi napomda khugi gangagi haurakpham ko gangagi haurakpham himalaya de leiriba sangi machin manba gomukhi habidi sangi machin manba ko lok ama masini ko harise gomukhigi napom harise aduga Bhagirathi Gangana habidi khugi ganga sibu
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯔꯌꯕꯪꯁꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯚꯒꯤꯔꯊ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯔꯒꯗꯒꯤ ꯄꯨꯊꯔꯛꯈꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯚꯒꯤꯔꯊꯤ ꯒꯪꯒꯥ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯪꯅꯩꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯔꯤꯕ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯒꯪꯒꯥꯒꯤ ꯏꯆꯦꯜ ꯒꯪꯒꯥꯅ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯣ ꯏꯆꯦꯜ ꯐꯥꯡꯅ ꯆꯦꯟꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯃꯣꯏ ꯂꯀꯥꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯄ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯅꯥꯄꯣꯝ ꯊꯨꯝꯅꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯕꯤꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯅ ꯐꯨꯡꯕꯪꯅꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯄ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯅ ꯋꯥꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯄ ꯄꯤꯔꯥꯡꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯒꯪꯒꯥꯅ ꯍꯧꯔꯛꯄꯒꯤ ꯏꯆꯦꯜ ꯐꯥꯅ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯄꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯇꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯀꯣ ꯁꯩꯔꯦꯡꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯁꯤꯐꯧꯇꯪ ꯇꯧꯁꯦ ꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯝ ꯑꯞ ꯇꯧꯔꯛꯀꯦ ꯅꯣꯏ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨꯀꯣ ꯁꯩꯔꯦꯡꯁꯤꯗ ꯃꯇꯦꯛꯁꯤꯗ ꯀꯕꯤꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯔꯛꯇ ꯁꯥꯠꯄ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯈꯪꯕꯤ ꯎꯕꯤꯗꯅ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯁꯅꯥꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯀꯤꯇꯤꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯈꯪꯕꯤ ꯎꯕꯤꯗꯅ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯔꯤꯕ ꯅꯥꯔꯛꯇ ꯁꯥꯠꯂꯤꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯅꯝ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯣꯏꯈꯤꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯏꯃꯥꯏꯗ ꯂꯣꯠꯄ ꯃꯅꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯃꯉꯥꯜꯗꯣ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯈꯪꯕꯤꯗꯅ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯉꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯗꯨꯒ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯈꯪꯕꯤꯗꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯃꯁꯤꯇꯅ ꯈꯟꯕꯁꯤda ꯀꯕꯤꯁꯤ ꯑꯋꯥꯕꯅ ꯄꯟꯗꯣꯝ ꯂꯣꯡꯈꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕꯅ ꯐꯨꯡꯕꯪꯅꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯕꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯄ ꯄꯤꯔꯥꯡꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯈꯤꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯒꯪꯒꯥꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝꯗ ꯏꯆꯦꯜ ꯐꯥꯡꯅ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯄꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯕ ꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤꯀꯣ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯇꯩꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯦꯛꯁꯤꯗꯪ ꯑꯩ ꯇꯥꯛꯀꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯇꯦꯛꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯗꯒꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯕ ꯌꯥꯎꯔꯁꯨ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯈꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ WhatsApp ꯅꯝꯕꯔꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯣꯏ ꯍꯪꯉꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯩ ꯀꯣꯏꯁꯟ ꯈꯔꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯔꯛꯑꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯣꯏꯁꯟꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯨꯝꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯁꯤꯀꯣ